Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yuav rov qab coj nej los mloog xov xwm nyob rau hauv teb chaws hais txog los rau ntawm huab cua caij ntuj nag tam sim no. Ceeb toom txog rau niam txiv tej tsoom nyob rau sab nruab nrab teb thiab sab qab teb yuav tsum tau ceev faj. Hais txog los rau ntawm cov huab cua Depression uas yog hnub tim 2 txog rau hnub tim 6 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019 no. Kuj ua tus nib nyus thiab ua thau kab xaj tau tshaj tawm hais tias yuav muaj cov huab cua Depression uas nws yuav tshwm sim los rau ntawm phaj nwam uas sab hnub tuaj ntawm teb chaws nrog rau Philippines nyob rau ncua sij hawm thaum 7 moos tog sawv ntxov hnub no. Yog li ntawd nyob rau ntawm cuv cais kas ntawm xeeb khab nam 19 oo xa nwam thiab xeeb vem 117.3 nyob rau ntawm tog hnub tuaj, nws yuav tau khiav raws ib yam nkaus li ntawm qhov ceev yog 25 kilomev toj xuab moos. Nyob rau tam sim no tab tom muaj cua hlob thiab muaj cov phab nyub uas nyob rau caij ntuj so no los rau hnub tim 2 hnub tim 6 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019 no. Yog li ntawd nyob rau tam sim no nws tab tom khiav raws nyob rau sab puab ciam teb uas Nyab Laj, nyob rau xeeb Las Xab Mis uas nws tawm ntawm teb chaws los. Yog li ntawd tam sim no nws tab tom nkag los rau ntawm phaj kas thiab phaj taib ntawm peb teb chaws Nplog. Yog li ntawd yuav muaj ntuj los nag thiab yuav muaj huab cua loj uas yog nyob rau ncua ob peb hnub no. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kuj pom tau hais tias muaj ntuj los nag loj heev nyob rau lub xeev Khab Muaj uas yog nyob rau ntawm phaj taib. Yog li ntawd nyob rau tam sim no tab tom muaj cua hlob heev. Yog li ntawd thiaj li ceeb toom los rau niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus kom tau paub thiab kom ceev faj nyob rau ncua sij hawm tam sim no, txhawm rau hais tias kom tsis txhob mus ub mus no los yog taug kev mus zes rau ntawm tej dej loj tej vim hais tias yuav muaj ntuj los nag loj, yuav muaj dej puv dej phwj dej huam, dhau qhov ntawd yuav muaj cua hlob heev nyob rau lub sij hawm thaum vas thib 1 no mus txog rau vas thib 6 lub 9 hlis ntuj no. Yog li ntawd muaj khoom tej nyob ze tej kwj deg los yog hais tias tej khoom ntaus nyob rau ntawm qhov chaw qis yuav tsum tau muab nws tshem tawm txhawm rau hais tias kom tsis txhob puas tsuaj li cas. Dhau qhov ntawd lawm tej tsiaj yus yug tej yuav tau muab coj mus tso rau qhov chaw kom nws poj phais. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom niam thiab tsoom txiv los tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yuav cia siab los yog hais tias yuav npaj siab saib mloog peb xov tooj cua los yog peb tshaj xov xwm nyob rau txhua txhua hnub uas hais txog los rau ntawm huab cua. Yog li ntawd vam hais tias txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau paub lawm yuav sib cog sib qhia kom txhua leej txhua tus tau hnov thiab kom paub hais tias huab cua zoo li cas lawm. Yog li ntawd muaj li cas peb mam rov qab tshaj xov xwm txuas ntxiv.